Jeit die daut noch mol soo, waut jemaunt haft jerät von die, es nich de Woarheit? Daut deit eejentlich die wee. Mie deit noch mol. Mie jeit daut noch mol soo staut. Un wan die daut uk soo staut jeit, dan best du krakjt opp de rajchte Städ hia vondoag. Welkom to mie Kjäakj. Vondoag well ekj un du vetalen von Onwoarheit räden. Daut deit välmols väl Weedoag jäwen, jeft jemaunt een schlajchten Nomen, ooda wan du wäm bejäajenst, dee kaun eejentlich nich mol schaftich kjikjen no die. Vondoag woa wie dän Spieejel dan nu mol romdreien no Gott sien Wuat. Un dan woa wie mol kjikjen, aus ekj un du emma de Woarheit räden. Soo, dit jeit om mie un om die, oba nich om jan ooda dän Näakjsten. Oba wan du hia best met mie, dan woa wie mol seenen, waut Gott sien Wuat sajcht von de Woarheit räden ooda de Onwoarheit räden. Doa sent eejentlich soo väle Schreftstäden aun daut, oba wie woaren dan bloos waut bekjikjen, wua ekj en Werkjlichkjeit mie selfst to finjen deed. Mea Joaren trigj hieed ekj mol eenen Rädna aun dit. Un daut schieed mie sea deep. Hee fruach mol soo dit: Hast du aul mol bedocht, woo foaken du lieejen deist? Un ekj docht, wunda, wua well hee han met dit? Oba daut wia fa mie een groota Säajen un sea groote Oabeit. Un ekj wensch, daut dit kaun fa die krakjt soo sennen aus fa mie, daut wie kjennen emma bedenkjen, ea wie räden. Un wan wie han too schwind jerät, dan woa wie oba uk nich ons soo doonen, wie sent nuscht enjeworden. Wan wie daut enwoaren doonen, dan woa wie daut trajcht moaken. En Efeesa Kapitel 4, Varsch 25 sajcht daut eejentlich: Hieet opp met läajen. Well ons de Varsch mol väaläsen. Hieet opp met läajen un rät de Woarheit, eena toom aundren, wiels jie sent aula Jläda aun eenaunda. Soo, wie sent werkjlich Jläda aun eenaunda, soo dan sell wie uk wellen de Woarheit räden. Soo, wan ekj un du daut dan nu mol bemoakjen doonen, wua ekj un du nich de Woarheit räden, dan ha wie een Deel Oabeit met ons selfst. Wan wie bäden doonen, wan wie mol nu denkjen aun daut Onser Voda, daut sajcht: Vejeff ons onse Sinden, soo aus wie dän Näakjsten vejäwen. Well, doa kjenn wie noch sajen, wie han jefroacht, om ons doano to vejäwen, aus wie dän Näakjsten vejäwen. Well, dan ha wie Drock met dän Näakjsten vejäwen, nich? Oba wan ekj un du sinjen doonen, hast mol jieda Stroof bedocht, jieda Wuat, wan du een Leet sinjen deist? Ekj well die nich onmootich moaken met een Sinjen, oba ekj well die Moot toospräakjen, noch väl dolla to sinjen. Oba ekj well die oppmoakjsom moaken, aun wan wie sinjen, un wie sinjen doa een Stroof ooda een Wuat, waut wie nich nokomen, dan woa wie emma doa bäden, daut Gott saul ons Krauft un Weisheit jäwen aun daut. Un dan woascht du daut spieren kjennen, wan du foaken mol doa äwadenkjen deist un die daut biefelt, je foaken woat die daut biefaulen, wan du sinjen deist, ooda wan du deist Katechism äwasajen. Bedenkj mol jieda Wuat un jieda Varsch, waut du sajen deist, un dan prief die selfst doaraun. Un ekj well mie. Dan woa wie seenen, aus wie wausen kjennen en dit, waut räd wie, waut saj wie un waut sinj wie, daut woat een groota Säajen sennen fa die. Daut es aul fa mie jewast, oba ekj mott mie daut dan uk noch mea mol en Denkjen halpen. Un uk denkjen halpen, wan wie met jemaunt aum Phone spazieren. Doo wie fuaz methalpen, dän Näakjsten dol to rannen, ooda wan de Jeist ons vemonen deit, du deist dän Näakjsten dol rannen, doo wie dan leewa daut nich doonen un sajen, dit jehieet sikj nich. Soo, wie han eene groote Oabeit eejentlich. Un wan wie doa met dee Oabeit woaren schaufen, ekj jleew, wie woaren nich mol dän Noba to seenen kjrieen, wan wie woaren ons selfst to seenen kjrieen. Oba daut woat een Blessing sennen, daut woat een Säajen sennen, un werkjlich daut to bedenkjen, waut wie räden, un uk wan wie sinjen, ooda wan wie bäden, ooda wan wie läsen doonen, waut wie vespräakjen doonen. Un dan woa wie nich weinja, woa wie ons daut nich loten bodren, daut wie dan nu sajen, well, doa woa ekj bloos goanich sinjen, wan ekj uk mol nich de Woarheit räden kaun, von mie selfst, ooda läsen, ooda bäden. No, woa wie ons Moot moaken, daut wie väl mea un dan emma doa bäden, daut Gott ons woat Krauft jäwen, dee Dinja to endren. Un dan woascht du daut spieren kjennen, waut daut aun dien Läwen kaun doonen. Un daut woat nich mau bloos aun dien Läwen, oba aundre woaren daut uk seenen, waut daut aun dien Läwen doonen woat un jedonen haft. Veleicht froagen see die dan uk no daut Rezapt. Soo wieda en ons Rezapt von Woarheit räden, go wie mol wieda un seenen, waut sajcht de Bibel. En Spricha 6, Varschen 16 derch 19. Wie woaren ons mol äwaläsen, seenen, waut finj wie doa bennen. Doa sent sas Dinja, dee däm Harn jäajenaun sent. Nä, doa sent säwen. Stolte Uagen, eene Tung, dee Läajes rät, Henj, dee onschuldje Menschen dootmoaken, een Hoat, daut beese Wäaj plont, Feet, dee schwind nom Beesen rannen, een Zeij, dee faulschet Zeichnis jeft, un een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht. Dootmoaken, denkj wie, see haben noch never jedonen, right? Met Wieed haben wie foakenmols aul wäm veleicht doljebrocht. Soo to sajen, schie omjebrocht. 'Cause dee hieet daut un dee wundat sikj, woo kaun dee soont von mie sajen? Ooda soont äwa mie sajen, wan dee bloos wist, waut daut to mie deed. Soo woa wie daut beobachten, wan wie räden doonen un wan wie Zeichnis jäwen doonen. Un woa wie nich Sestren uteneen brinjen. Woa wie nich Oneenichkjeit tweschen Menschen brinjen. Woa wie leewa dee Moot jäwen, daut dee sikj veeenjen kjennen. Daut dee nich sikj derwen noch wieda uteneen jeroden, oba woa wie dee halpen, daut dee trigj toop jeroden doonen. Ekj jleew, daut es een wundascheena Toby hia en ons jeistlichet Rezapt, wan wie ons daut mol deep to Hoaten gonen, waut daut eejentlich sajen deit. Go wie noch wieda en onse Toby hia en ons jeistlichet Rezapt. En Kolossa 3, Varsch 9 derch 10, woa wie mol seenen, waut wie doa finjen. Doot nich unjarenaunda lieejen. Jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua un Woakjen aufjelajcht. Un jie haben eene niee Natua aunjenomen, dee emma dolla no däm likjt, dee junt jemoakt haft. Daut sprakjt ons sea Moot too, waut to doonen. Soo ekj wensch die werkjlich Krauft aun, nich to lieejen, de Woarheit to räden. Un wan wie haben orrajcht jerät, woa wie niemols to groot sennen, woa wie daut trigjnämen. Dan kaun daut jeschlicht woaren, dan kaun daut Fia, waut doa aunfangt to brennen, utjegoten woaren, ea daut een Weltfia jeft. Un dan woa wie doano sträwen, daut wie dän emma dolla likjnen kjennen, dee ons jemoakt haft. Jemaunt säd mol eene Jeschicht, soo steit, wan eena deit äwa dän aundren räden, un du sajchst daut to een Frint, de aundra to säwen, un soo jeit daut wieda un wieda. Un waut opp weet, wie schauft soo, dan kjennen aul Hundade daut opp eemol hieren, waut äwa dän Näakjsten es jesajcht worden. Un daut es een bät soo aus wan du wurscht een Kjessen oprieten met Fadren doabennen un velenjd dän Wajch foaren un de Fadren doa soo bie Sacht loten rutweien, bat daut Kjessen ladich es. Dusende Fadren, nich? Un wan du daut dan nu wurscht trigjnämen, woo wurscht du dee Fadren aula trigj toopfinjen un daut Kjessen trigj vollstoppen? Onmäajlich. De Wint, dee nemt daut noch wieda un soo veweien dee wieda un wieda. Un de Väajel holen sikj veleicht noch dee toom äare Nasta moaken. Soo, doa es kjeene Wajch, waut du dise Fadren aula wurscht toopfinjen, wan du doa uk väle Doag un Moonaten wurscht no sieekjen. Dee wudden unjasteewen, unjaweien, oba väle wudden wua romlijen. Un soo es daut uk met de Wieed, dee ekj un du räden doonen. Soo, woa wie doano seenen, daut dee Wieed sent goode Wieed, waut wie räden doonen, wan dee dan vespreeden doonen äwa de Welt, dan woa wie ons doatoo freien. Dan kjennen ekj un du een Säajen sennen to dän Näakjsten, daut de aundra kaun Moot kjrieen aun dee Wieed, waut wie jerät haben, en onse Famielje, en ons Eheläwen un soo uk en onse Kjoakj, wua wie tus jehieren, aun Jeschwista un soo wieda. Un dan woa wie von soone Jemeenschoft, wua Onwoarheit jerät woat un väl äwa dän Näakjsten jerät woat, onneedje Wieed jerät woaren, woa wie ons wajchhoolen. Wan wie nich kjennen de Krauft kjrieen, toom ons vestonen, ons beoabeiden, dan woa wie ons doa wajchhoolen. Un wan dee dan froagen, wuarom wie ons wajchhoolen, dan woa wie nich waut oppmoaken un irjentwaut väajäwen, wuarom, woa wie dan uk de Woarheit sajen. Dan kaun daut een Säajen sennen. Un dan noch onse latste Tobe hia. Dee kjemt ut Psalm 19, Varsch 15, de latste Varsch. Un doa sajcht daut soo dit: Muchst du aun de Wieed ut mien Mul un aun de Jedanken en mien Hoat een Jefaulen haben, o Herr, aun die es miene Krauft, un du radst mie. Soo well ekj un du doamet schaufen, daut Gott kaun een Jefaulen aun haben, aun de Wieed, waut ut mien un dien Mul rutkomen, un uk aun de Jedanken, dee ekj un du fieren doonen, een Jefaulen haben. Hee haft ons jemoakt, hee haft sien Bloot fa mie un die vegoten, ons jerat, wan wie daut aunnämen doonen. Soo dan woa wie aun dän Goaden schaufen, aun dän jeistlichen Goaden, daut dee kaun oppwausen un Werkjlichkjeit ne scheene Frucht droagen fa dän Noba un fa mie un fa die em ieeschten. Dan wellen ekj un du schaufen doamet, daut daut kaun scheene Frucht brinjen. Ieeschtens fangt et en onse Jedanken aun un dan kjemt et em Mul rut un dan kaun et Frucht droagen. Wan et dan vespreet woat, soo aus Fadrnuten kjessen biem Wajch, dan kaun et ne goode Norecht sennen. Wan jemaunt ne Fada finjt, kaun et ne goode Norecht sennen fa dee, dee dee finjen. Un kaun daut no Gott sien Wuat wiesen. Daut es mien Wunsch un Jebäd. Un waut emma ekj doo en miene Oabeit, Gott mucht daut säajnen, daut de jiedra eena, dee daut hieet, waut dee kaun un werkjlich jesäajent sennen un daut met dän Näakjsten metdeelen, daut daut wieda un wieda vespreet. Daut mea Frues en äa Heim kjennen jesäajent feelen un Moot kjrieen, aun Gott sien Wuat nenn to kjikjen aule Dach, un wan dee drock sent met äare Famielje, daut see dan noch kjliene Momenten doatweschen finjen, waut see kjennen aun Gott sien Wuat nenn kjikjen, scheene Leeda sinjen enne Städ negative Jedanken haben. Daut es mien ennichsta Hoatenwunsch von mie no die, daut daut kaun passieren. Soo, wan du jemaunt weetst, waut dit kaun een Säajen sennen, deel daut met. Ekj see daut jieren, daut daut, waut Gott haft fa mie un die jeloten, daut wie daut metdeelen. Un wan jemaunt noch nich haft subscribed to mien Channel, doo daut jieren. Daut räakjen ekj väl. Jeff mie een Dumen enne Hecht. Ooda wan du nich met mie agreeing best, ekj näm daut aundre Wajch uk aun. Kaust uk rauf. Un schriew mie Comments. Lot mie weeten, woo jeit die daut vondoag. Un dan uk noch een Dankscheen fa dee, waut mie aunroopen. Ekj feel soo, ekj kjrie väle Frind von wiet un breet. Wiet äwa de Welt, wua ekj veleicht kjeenmol reisen woa, oba doano, ekj sie jesäajent, wan wie kjennen eene scheene Vetal haben, wan wie ons uk never jeseenen haben, veleicht never woaren, oba doano onse Hoaten, dee doonen connecting, dee doonen toopschieren, wan wie ons uk kjeenmol jeseenen haben. Daut es miene groote Freid. Soo, ekj wensch die en Werkjlichkjeit Gott sienen rikjen Säajen un een scheenen Dach met Jesus. Well, ekj hop, du hast mien jesseljet Rezept gaunz aul jehorcht. Un nu sent wie dan wada biem Äten moaken. Un vondoag well wie Mäl-Tortillas backen ieeschtens. Dan mol seenen, waut de Tiet es. Nu daut. Fang wie aun. Dit Rezept hab ekj von miene Frindin un daut es de Staut, daut ekj doa bloos de Weit mäten un dan daut schroden un daut es hoara witta Weit un hoara rooda Weit opp de Halft. Un de aundre hab ekj aula hia benn. Moak wie mol Deech. Un waut ekj noch well sajen, väaje Video deed ekj Pan moaken. Un doa fält een bät mea Mäl. Eene Fru roopt mie aun un säd, daut wia een bät sea weekj, de Deech. Soo, wan du dän noch nich jeprooft hast un du west, dan deist bloos een bät mea Mäl doatoo. Un ekj jleew, soo jlikj daut ekj uk weet, woo emma een bät woo, oba ekj weet daut uk met dis Deech too hoat, ooda met selfst Mäl moaken, feelt sikj mie soo too hoat, dan kjrieech dee Tweeback, ekj haud aul een poa Mol jeprooft, waut ekj daut too hoat haud, dan sitt daut een bät soo lachrich, wan de Deech en de Tweeback es een kjlien bät soo lachrich sitt, ooda dee backen deist, dan weetst, daut haft doamet to doonen, hast de Deech too hoat. Soo, un daut hab ekj aul een poa Mol jeprooft, wan opp eemol wundasch wuarom, dan weetst wuarom. Ekj sie uk bloos een Mensch un somehow, ekj weet nich, aus daut met daut Ella to doonen haft, oba ekj tal mie emma soo junk, oba ekj finj daut ekj doa noch leicht noch Fäla moak aun miene Rezepten. Soo, ekj hop, jie sent mie nich schlemm, wan daut ieeschte Mol nich jlekjt, dan kjenn wie bloos toop doavon lieren. Un ekj weet, de Fäla, dee schlikjen sikj doa bloos irjentwoo mank, aus ekj daut well ooda nich. Un dan deit mie daut soo leet, daut dee sikj doa mank jeschlikjt han. Oba vezeih mie, wan doa Fäla em Rezapt sent. Dan mie aunroopen, ekj hab daut veleicht toop, kaun ekj die doamet derchhalpen. Dan von Hoaten meen ekj daut goot. Un ekj hop daut emma nich Fäla mank to kjrieen. Oba dan haft eena väle Dinja aun sien Kopp. Un wan eena deit daut äwaswitchen von aundret Mäl no soon Mäl, mott eena daut fresch mäten, proow ekj daut noch emol to wäajen. Un dan somehow vetal ekj mie eenjemol doamank. Ooda ekj hab daut een poa veschiedne Wäaj oppjeschräwen, hab ekj uk aul jedonen. Un dan es daut een bät schwoa to entscheiden, krakjt waut es nu daut rajchte. Dit woa ekj doch jlikj, daut miene Mäl-Tortillas schmock oppblosen. Somehow es mie daut noch nich goot, daut dee nich dolla doonen. Daut sent doawäajen soo scheene Mäl-Tortillas. Bloos, ekj sie daut jewant, dee motten oppblosen, un wan dee nich doonen, dan feelt sikj daut nich rajcht. Oba äwent es nuscht oajch met dee, daut sent doawäajen soo scheene. Soo, met daut woa ekj noch met mea Rezapten äwen, oba fa nu, dit es waut wie han. Un ekj woa daut Rezapt enne Description nenndoonen. Ekj weet nich, veleicht woat mien Iesa nich heet jenuach, kaun uk aun daut lijen. Doa kaust seenen, daut haft eene feine Schicht Mäl-Tortillas jejäft. Dee sent fein schlaup, dee sitt gaunz nu scheen schmakjen. Un wan du een Secret hast, fa dit daut dee oppblosen doonen, lot mie wellich weeten. Ekj woa noch proowen, aus et aun de Hett lijen deit. Oba äwent sea fein. Mien Rezapt haft bloos witte Hoarabeit un dit es opp haulf witt un root. Beides Hoarabeit. Soo, miene Frindin deed onen Backpulva un ekj hab Backpulva doamank. Un noch een Fäla waut ekj well trigjnämen. Väaje Video säd ekj, wan du en Canada wieescht, dan kust du en Lacombe ne Mäl kjeepen, uk noch Grains un soo irjent waut. Daut wudd doa bloos fa Alberta sennen. Canada es een bät groot, om aula hia no Lacombe komen. Soo, frei mie fa dee waut mie denkjen halpen un daut wiest uk, wie sent nich perfekt, nich? Wie moaken Fäla, oba ekj hab doa noch dankboa sennen, daut nich jrata sent aus daut. I'm sure, wan jie wudden daut en GPS nenjedonen han, daut wudd junt nich han doa han jewäsen, wua jie hauden han wullt, wan jie von Ontario wieren, ooda von Manitoba ooda Saskatchewan. Soo, daut es en Alberta. Un ekj well vondoag noch Bananenbroot backen, wan et schmock kjemt. Un wan et fein utkjemt, dan woa ekj daut Rezapt uk enne Descriptions han. Ekj woa nich wiesen, woo ekj daut doo, daut jlikj vestonen wie uk aul aula. Un dan woa ekj daut Rezapt enne Descriptions han. Oba daut woat uk met freschet Mäl jedonen woaren, waut ekj selfst moaken doo. Soo, hat wada een scheenen Dach.